ค่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะและใน EP นี้นะคะเราจะได้เรียนรู้นะคะวิธีการแนะนำเส้นทางนะคะโดยเส้นทางแรกนะคะจะเริ่มจากอนุสาวรีย์ท่านเท้าสุวรรณรีนะคะเดินทางไปยังสวนสัตว์จังหวัดนครราชสีมาและเส้นทางที่2นะคะจะเริ่มจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะคะเดินทางไปยังอุทยานประวัติศาสตร์พิมายวิธีการแนะนำจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมคำศัพท์และสถานการณ์จำลองได้ใน EP นี้ได้เลยค่ะสวัสดีครับทุกคนนะครับ Good morning everybody. Hello everyone. My name is Joma Cordova and today you are going to learn the different vocabularies for the Thailand Biennale Korat 2021. Experience, experience. Explore, explore. Get off, get off. Transfer to Song Tao. Transfer to Song Tao. Transfer to the bus. Transfer to the bus. Korat Zoo. Korat Zoo. Air-conditioned bus. Air-conditioned bus. Non-air-conditioned bus. Non-air-conditioned bus. Discover, discover. Want to discover, want to discover. Pimay Historical Park, Pimay Historical Park. Signboard, signboard. Excuse me, can you help me? Sure, what is it? I want to go to Korat Zoo. What hotel will I take? Take Songtel number 6 and get off at the mall. Then transfer to Songtel number 4129. It has white, yellow, and blue colors and has Korat Zoo signboard. The fare is 15 baht. Or from the mall, take the bus going to Pak Thong Chai and tell the bus conductor Swan Sat. The fare is 15 baht for non-air condition and 25 baht for air condition. Thank you. You're welcome. Excuse me, can you help me? Sure, what is it? Can you tell me how to go to Pimay? Go to the opposite side of Mitapap Road in front of the university. Wait for the van or the bus that has Pimay signboard. The fare is 65 baht for the van and 55 baht for the bus. Thank you. You're welcome. ค่ะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์จำลองแล้วก็คำศัพท์ไปแล้วอย่าลืมเข้าไปฝึกฝนแล้วก็ทบทวนบ่อยๆนะคะเราจะได้จำได้เวลาเมื่อเจอกับชาวต่างชาติจะได้ใช้ภาษาได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะนอกจาก EP นี้แล้วนะคะยังมี EP ต่อไปที่จะแนะนำเส้นทางที่สำคัญในจังหวัดนครราชสีมาอีกจะเป็นเส้นทางไหนไปติดตามรับชมได้ใน EP หน้าได้เลยค่ะ